Katak Maromak ne'e Maromak nia liafuan. Liafuan ne'e mak loron ida sei ita bá lalehan. Ora ne'e mak sei. Ita sei hamamuk. Na'i nia Espíritu iha fatin ne'e. Agora ita hotu kanta. Presiza konvida Espíritu Santu mai iha ita-nia moris. Presiza Espíritu Santu mai vizita ita-nia moris. Presiza Espíritu Santu mai renova ita-nia moris ne'e. Aleluia. Na'i nia Espíritu Santu. Na'i nia Espíritu Santu iha fatin ne'e. Na'i nia Espíritu Santu servisu iha fatin ne'e. Iha ne'e atu konsola, iha ne'e atu liberta, iha ne'e atu konduzi, Espíritu ne'e iha fatin ne'e. Na'i nia Espíritu. Na'i nia Espíritu Santu iha fatin ne'e. Na'i nia Espíritu Santu servisu iha fatin ne'e. Iha ne'e atu konsola, iha ne'e atu liberta, iha ne'e atu konduzi, Espíritu ne'e iha fatin ne'e. Hanesan rusa presiza bee. Ita-nia klamar presiza bee. Ne'e, sei hamamuk seperti rusa merindukan sumbernya. Shalom, igreja. Shalom. Igreja bele tuur fila fali. Grasas ba Na'i Maromak, ita haksolok hodi mai iha Na'i Maromak nia uma, hodi hahi'i no hodi adora ita-nia Aman Maromak. Amén, igreja? Sé mak mai hahi'i no adora Na'i Maromak, dehan amén. Ita bele basa liman ba Maromak. Aleluia. Aleluia. Ita haksolok tebetebes, mezmu ho dezafius, mezmu ho difikuldades, mezmu ho saida, ho susar ne'ebé ita enfrenta, ita hasoru, irmaun sira hatene katak iha ema barak ne'ebé sente moras, meia, iha semanas, saida tan, dengue, no sira seluk tan, maibé ita mai iha fatin ne'ebé loos. Ha'u simu mensajen ida, ema ida nia dehan: "Pastór, ohin ha'u la bá igreja, tanba ha'u simu loos." Bainhira ha'u haree nia mensajen, ha'u hamnasa. Tanba, irmãos, ha'u aprende katak loron Maromak nian, ita labele troka ba buat ida. Ok? Loron Maromak nian, ita labele troka ba buat ida. Loron domingu, loron sira seluk mós, maibé loron domingu ita haka'as an para ita nunka bele falta. Amén ka lae? Ita sempre mai iha uma Maromak nian, la importa loron. Tanba wainhira ita mai iha uma Maromak nian, ita rona Na'i Maromak ninia liafuan ne'ebé enkoraja ita, ne'ebé tani ita hodi hakbesik ba Maromak. I ohin ha'u hakarak ko'alia kona-ba, tanba ohin loron Santa Ceia, ha'u hakarak ko'alia kona-ba Jesus moris fali. Wainhira ha'u halo reflesaun kona-ba Jesus moris fali, tanba ha'u haree ema barak preokupa kona-ba loron aban. Ema barak preokupa kona-ba saida maka sei akontese iha loron aban. Bíblia dehan loron aban pertense ba Na'i Maromak. Loron aban pertense ba Na'i Maromak. Ha'u tenke hati-hati, ou ha'u tenke kuidadu ho loron ohin. Buat ne'ebé ke ha'u kuda iha loron ohin, ha'u sei kuda iha loron aban. Entaun, ita-nia desizaun ba loron ohin, igreja, ita-nia desizaun ne'ebé ita kuda ohin, lakleur katak iha loron aban ita sei ku'u. Ida-ne'e ko'alia kona-ba salvasaun, ida-ne'e ko'alia kona-ba ita-nia tempu ou ita-nia moris rohan-laek nian. Ha'u konvida igreja hodi lee hamutuk ho ha'u Mateus kapítulu 18, versíkulu 6. Ha'u konvida igreja hodi lee hamutuk ho ha'u. Ida, rua, tolu. Nia la iha ne'e ona, tanba nia moris fali ona. Tuir buat ne'ebé uluk nia hatete ona. Mai haree fatin ne'ebé maka ema tau nia mate isin. Haree tiha, imi bá fó-hatene ba nia dixípulu sira katak nia moris fali ona husi mate. notísia kona-ba rate mamuk, notísia ida-ne'e halo impaktu ida ne'ebé forte. Notísia ida-ne'e halo impaktu ida ne'ebé muda mundu tomak. Tanba rate mamuk. Wainhira ita haree, ou wainhira ita estuda katak Jesus mate i moris fali, ida-ne'e sai hanesan abut igreja nian. Mate i moris fali, ida-ne'e sai hanesan ai-hun igreja nian. Ita hotu iha ne'e, tanba ita fiar loron malu, loos ka lae, igreja? Ita hotu iha ne'e, tanba ita fiar katak loron malu sei hamutuk ho Na'i Jesus. Entaun, maibé ita fiar hanesan ne'e, tanba rate mamuk, dehan rate mamuk. Rate mamuk. Tanba rate mamuk. Wainhira sira rona notísia kona-ba ida-ne'e katak rate mamuk, ita bele interpreta katak ita-nia inimigu ida boot mate la iha. Mate la iha. Inimigu boot ne'ebé ita hotu iha maka mate. Nein ema ida iha ne'e hakarak mate. Loos ka lae? Inimigu ida boot. Wainhira moras ona, ita komesa preokupa. Ita komesa halo barak. I ema barak monu. I ema barak sente hanesan fuan tuku-tuku maka'as, tanba nia hanoin, ha'u sei mate. Agora ha'u-nia tempu iha mundu ne'e hotu ona. Maibé Jesus manán inimigu ida-ne'e. I se Jesus manán inimigu ida-ne'e, hatudu katak ita fiar iha loron aban. Dehan, ha'u fiar iha loron aban. Fiar iha loron aban. Ita fiar loron aban ka lae? Fiar ka lae? Haree to'ok. Apóstolu Paulo hatete, se la iha resurreisaun, katak se la iha moris fali, entaun ha'u-nia, no ita-nia fiar folin-laek. Apóstolu Paulo ema ida ne'ebé Maromak uza maka'as. Ne'ebé harii igreja iha fatin barak. Ne'ebé hanesan nia manán ema barak ba Jesus, i nia dehan, se la iha moris fali, se Jesus la moris fali, se Jesus la halo resurreisaun, ha'u-nia fiar, no ita-nia fiar ba Jesus saugati. Maibé Bíblia dehan katak Jesus mate i moris fali. Amen, igreja? Bíblia mós ko'alia, ou apóstolu Paulo mós ko'alia, se Jesus la moris fali, ha'u-nia pregasaun, apóstolu Paulo nia pregasaun, valór la iha. Valór la iha. Se Jesus la moris fali, ita-nia testemuñu hodi hadook an husi pekadu, hodi la envolve an ho sala, hodi la monu ba mundu ninia tentasaun. Se Jesus la moris fali, ou la moris fila fali, ita-nia testemuñu valór la iha. Se Jesus la moris fali, la iha kristianizmu. Tanba sá ema bolu ita nu'udar kristaun? Tanba sira hatene katak ita mai husi Kristu. Ema bolu ita kristaun. Ema la temi ita-nia igreja nia naran. Sira dehan kristaun, tanba ita fiar, fiar sé? Kristu. Sira bolu ha'u kristaun, tanba ha'u fiar Kristu. Sira bolu ita kristaun, tanba ita fiar Kristu. mós fali. Ema maka inventa. Diabu uza manobras oioin hodi ha'u no ita lakon esperansa. Ema bá hanoin, pastór, tanbasá ha'u moras? Ha'u fó dízimu, ha'u fó oferta. Tanbasá pastór mós nia família mós moras? Tanbasá akontese moras? Mundu ne'e, buat ne'e akontese ba ema di'ak, no ba ema la di'ak. Lei natureza. Tanbasá akontese asidente ho kristaun? Tanbasá sira ne'ebé ke la fiar Jesus, sira iha rikusoin liu fali kristaun sira? Mas klaru, sira. Ha'u fiar Jesus, ha'u fó dízimu, ha'u fó ha'u-nia oferta, ha'u ajuda igreja, ha'u bá iha ne'ebá, ida-ne'e, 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 i ema ne'ebá la fiar Jesus, i nia iha kareta barak, nia iha rikusoin barak, tanbasá, tanbasá? Lei natureza. Ida-idak nia esforsu. Entaun, ema komesa uza manobras oioin para ha'u-nia fiar ba Jesus menus ou lakon. Ema komesa uza manobras oioin para bainhira ita halo orasaun, ita-nia orasaun ita dehan, Jesus kura, Jesus kura, i derrepente Jesus lakohi kura. I ita komesa sente fraku, loloos, ai, Jesus iha ka lae? Jesus halo milagre duni ka lae? Irmãos, imajina to'ok, se ita-nia fiar ba Jesus saugati, ita atu halo saida? Horibainhira ema ida matenek dehan hanesan ne'e, ema ida matenek, nia hasoru pastór, nia dehan, pastór, i se karik Jesus la iha? I pastór hatete ba nia hanesan ne'e, irmaun, ha'u tenke fiar, ó, irmaun, Señór, ha'u tenke fiar iha Na'i Maromak nia liafuan. Ha'u tenke kaer metin Na'i Maromak nia liafuan. Ha'u tenke fiar katak Jesus nu'udar Maromak nia Oan duni. Ha'u haree ba relijiaun sira hotu, la iha nein ida ne'ebé mate i moris fali, só iha ida de'it, Maromak nia Oan, Jesus. Entaun ha'u-nia fiar metin iha nia. Amen, igreja? Dehan ha'u-nia fiar. Não, não, ko'alia maka'as. Ha'u-nia fiar metin iha Jesus. Ha'u-nia moris iha Jesus. Amen, ka lae? Amen. Jesus, wainhira nia moris fali, nia aprezenta an ba feto sira. Jesus aprezenta an ba Maria Madalena. Jesus aprezenta an ba feto sira seluk, Salomé. Jesus hatudu an. I wainhira ha'u reflesaun kona-ba hatudu an, hodi enkoraja, hodi feto sira la lakon esperansa. Irmãos, buat ida ne'ebé ke ita tenke hatene katak keta lakon esperansa. Dehan esperansa. Irmaun, keta lakon esperansa. Wainhira ha'u bá ospitál, ita bá halo orasaun ba ema moras. I doutór mai hasoru ita, doutór dehan, pastór, ami só hein de'it. Pastór, ami só hein de'it. I ha'u husu doutór, mais ou menus iha tempu oras hira? Pastór, ami só hein. Ami foti liman ona. Wainhira rona liafuan sira-ne'e, irmãos, mai xoke maka'as ita. Momentu ida-ne'e maka ita-nia esperansa tenke kontra liafuan sira-ne'e. Tanba mezmu ita hanoin, jeitu la iha, aleluia. Ba Maromak jeitu iha. Mezmu ke ita hanoin solusaun la iha, ba Maromak sempre iha solusaun. Se ita fiar, basa liman ba Jesus. Pastór, ha'u buka servisu. Segunda ha'u bá, tersa ha'u bá, kuarta ha'u bá, kinta ha'u bá, sesta ha'u bá. Pastór, ha'u buka servisu loron-loron, agora ha'u lakon esperansa. Não. Keta lakon esperansa. Keta Ita lakon esperansa. Ita presiza aprende para ita hetan bênçãos barak Maromak nian. Maromak hakarak haree ita-nia esforsu. Hanesan ha'u dehan, ema haruka mensajen mai ha'u, tanba dehan, ohin ha'u la bá igreja, tanba ha'u okupadu loos. Ha'u okupadu loos. Ne'e okupadu ho saida? Mandamentu primeiru saida, igreja? Hadomi Na'i Maromak. Hã? Hadomi Na'i Maromak liu sasán, ou liu buat hotu. Maromak primeiru. Maromak sempre primeiru. La'ós ha'u-nia kareta, la'ós ha'u-nia família. Maromak tenke okupa fatin ne'ebé primeiru iha ha'u-nia moris. Por ezemplu, ha'u mai iha ne'e, ha'u prega Na'i Maromak nia liafuan. Tanba ha'u halo buat ruma iha uma, ha'u prega iha ne'e, ha'u sente nakdedar, isin-manas maka'as. Ha'u bá dehan ba líder ida, irmaun, prega lai. Não. Ha'u tenke sai ezemplu. Ha'u tenke mai. Ha'u labele lakon esperansa. Depois que Jesus mate, feto sira ne'ebé tuir Jesus, ou kristaun sira ne'ebé tuir Jesus, sira hotu, sira sente triste. Sira hotu, sira sente kecewa. Termasuk mós dixípulu sira. Tanba dixípulu sira, sira la'o hamutuk ho Jesus loron-loron. Dixípulu sira, sira haree Jesus nia milagre, sira haree Jesus kura ema, sira haree Jesus halo ema moris fali. Wainhira Jesus la iha, dixípulu sira hotu, sira hanesan haree ba malu, ou hateke ba malu, no dehan: Agora ita halo saida? Imajina só se pastór Nilton la iha. Igreja Agape para ka lae? Ou kontinua? Imajina só se pastór la iha. Hanesan ohin ha'u ko'alia, diabu tenta maneiras oioin hodi ataka pastór. Tanba wainhira ataka pastór, bibi sira hotu sei namkari. Ida-ne'e akontese ho Jesus. Wainhira sira kaer Jesus, wainhira Judas lori Jesus, Bíblia dehan, sira hotu halai. Ita presiza hatene katak ida-ne'e, ne'e obra Maromak nian. I ha'u, hanesan ha'u dehan tiha ona ba kristaun sira, ita-nia tema ba tinan ida-ne'e maka moris fali. I oinsá ha'u bele moris fali? Ha'u presiza halo reflesaun ba ha'u-nia moris loron-loron. Saida mak ha'u tenke muda? Saida mak ha'u tenke hadi'a? Saida mak ha'u tenke hanesan hasai? Ha'u mak tenke halo reflesaun. Ha'u mak tenke halo meditasaun. Ha'u mak tenke halo reflesaun kona-ba ida-ne'e. Haree took. Wainhira Jesus la'o hamutuk ho dixípulu sira iha dalan atu ba Emaús, dixípulu sira balu la koñese Jesus. Dixípulu sira balu hakfodak ho Jesus. Jesus mós aprezenta an ba dixípulu sira seluk. I Jesus mós hatudu an ou aprezenta an ba Tomé. Tanba Tomé rona kona-ba Jesus. Rona kona-ba moris fali. Maibé nia dehan, ha'u la fiar. Pedro konta, Maria, Maria Madalena, Salomé konta, Tomé, Jesus iha ona, Tomé. Tomé dehan saida? Ha'u la fiar. Iha ema barak hanesan ne'e. Iha ema barak ne'ebé ke halo orasaun hanesan ne'e: Jesus, kura, Señór, kura. Ida taka ida hodi haree, kura, kura, Señór, kura, kura, Jesus. I wainhira nia halo orasaun, Señór, ha'u fiar Ita-Boot halo milagre. Wainhira sa'e husi ne'ebá, jente la iha. Hein de'it. Nia rasik la iha. Nia rasik la fiar iha milagre. Ha'u hakarak hatete ba igreja iha momentu ida-ne'e. Ita-nia Nai Maromak haruka ninia oan doben Jesus. I ema ne'ebé hakbesik an ba nia, ema ne'ebé ke moris fali iha Kristu Jesus, sei moris, i moris ne'ebé ke rohan-laek. Irmãos, ida-ne'e sériu. Ida-ne'e sériu tebes. Ida-ne'e sériu tebes. Ita hela iha mundu ida-ne'e tempu badak de'it. Horisehik ha'u konta ba joven sira. Horisehik ha'u fó sai ba joven sira. Ita haree to'ok ba ó-nia moris. Ohin ita iha ona oan. Ohin ita iha ona família. Maibé parese horisehik ita sei eskola. Sei eskola SMP ou SMA. Jesus mós hatudu an ba disípulu sira seluk. I Jesus mós, wainhira nia moris, irmaun sira haree karik, afeta disípulu sira-nia moris psikolójiku. Igreja bele hamutuk ho ha'u. Uluk disípulu sira triste tebes tanba Jesus la iha. Para. Uluk, wainhira disípulu sira haree katak Jesus la iha, kona sira-nia psikolójiku. Wainhira ita-nia oan moras, kona ita-nia psikolójiku. Wainhira xefe de família buka servisu, servisu la hetan, kona psikolójiku. Wainhira ita estuda i hetan nilai ne'ebé ladún, se ita la kuidadu, kona ita-nia psikolójiku. Buat barak komesa kona ema nia psikolójiku, nia la domina an, nia la kontrola an, i nia halo sala. Uluk disípulu sira seidauk mós triste, tanba Jesus la iha. Tuirmai, maibé, wainhira sira haree Jesus, sira-nia moris simu transformasaun. Simu saida? Simu saida? Tanba sá? Tanba sira haree Jesus. Tanba sira haree Jesus, sira-nia moris simu transformasaun. Sira hotu sai kristaun saida? Brani, manán-na'in. Sira prega evanjellu, ema baku sira, oho sira, maibé sira la ta'uk. Tanba sira hatene Jesus moris iha. Sira hatene katak sira hein Jesus, sira haree katak sira, soldadu sira hein Jesus iha krús, Jesus iha krús ne'ebá. Sira hatene katak Jesus mate, maibé sira fila fali ba sira-nia fatin, triste loos, derrepente sira rona notísia ida. Jesus moris fali. Jesus moris fila fali. Entaun sira bá haree, sira kaer Jesus nia liman, Jesus bá fali lalehan, sira hasoru persegisaun, sira hasoru tentasaun, sira hasoru problema oioin, i sira la nega Jesus, tanba sira hatene Jesus manán mate, hanesan mós ha'u no ita. Ita labele nega Jesus. Iha situasaun saida de'it, se ema fó buat ruma, ou fó buat ruma ba ó para ó nega ó-nia Jesus, ita dehan lae, ha'u hela iha ne'e sementara de'it, ha'u-nia moris, ha'u sidadaun lalehan nian. Tuirmai. Lae. Change. Afeta mós ba sosiolójiku. Wainhira Jesus mate, moris fali, afeta mós ba sosiolójiku. Mai ita lee, igreja se fortaleceu, katak sai forte liután, no iha serteza ke loron ida sei hamutuk ho nia. Igreja sai forte. Irmãos, ita haree, ita estuda ba joven sira ne'ebé universidade, ita haree to'ok. Ema estuda kona-ba matenek-na'in sira, doutór sira, líder sira espirituál. Estuda mós kona-ba líder relijiaun sira seluk. Maibé só iha ida ne'ebé mai iha mundu ida-ne'e, mate i moris fila fali. Só iha ida. Wainhira disípulu sira haree ida-ne'e, wainhira disípulu sira haree katak José nia matan rasik, sira hanesan simu unsaun, sira hanesan simu forsas hodi la'o ba oin. Agora ne'e loos duni, ita haree ba kotuk, disípulu sira na'in hira maka mosu ona. To'o ona ita-nia tempu. To'o ona ita-nia tempu agora, 2022. Ita mós enfrenta buat barak. Buat barak ne'ebé mosu atu hasai ita husi Maromak nia dalan. Buat barak ne'ebé mosu uluk sira kaer kristaun sira, sira hanesan sorin iha estádiu, i sira husik leaun hodi han kristaun sira. Ida ne'ebé nega Jesus sira hasai. Ida ne'ebé la nega Jesus, hela ne'ebá, i leaun sira bá ne'ebá, ataka, han sira, sira mate. Maibé sira mate ho salvasaun. Agora ohin lae. Ohin ema halimar nu'udar kristaun. Lae, ha'u la bá, ha'u transporte la iha, ha'u mina la iha, ha'u tempu la iha. Lae, se ó la tula ha'u, ha'u la bá, ha'u la bá. Lae, ha'u roupa la iha, ha'u-nia sapatu ne'e kles, ou ha'u-nia sapatu ne'e. Irmãos, salvasaun ida-idak nian. Ha'u labele obriga ita atu mai igreja. Ha'u labele kesi ita hodi mai igreja. Maibé ha'u bele hatete ba ita: keta halimar. Keta halimar nu'udar kristaun, ou keta halimar ho Jesus. Atu tun mai iha lalehan, tenke esforsu an. Atu tun mai iha lalehan, tenke haka'as an. Atu tun mai iha lalehan, ita tenke halo reflesaun kona-ba ita-nia hahalok. Tanbasá, pastór? Tanba loron ida Maromak sei tesi lia. Sei tesi lia mai ha'u. I sei tesi lia mós ba imi. I Maromak maka sei julga sé mak loos, sé maka justu. Jesus mate iha krús. Jesus moris fali. Maibé agora ita-nia tempu ida-ne'e, iha ema barak ne'ebé halimar. Konkluzaun. Pertama Korintus, kapítulu 15, versíkulu 54 no 55. Ha'u-nia konkluzaun ida-ne'e. Parese ke ema halimar, ema modernu. Parese ke hanesan ema lakohi hamta'uk ba Na'i. Mate, mohu lakon ona iha vitória laran. Ó mate, ó manán iha ne'ebé? Ó mate, ó-nia tarak iha ne'ebé? Se Jesus manán mate, se Jesus manán mate, sira ne'ebé kristaun, loron ida mós sei manán. Bíblia dehan ema hotu-hotu, husi nasaun sira hotu, sei hakne'ak iha Maromak nia prezensa. Nasaun sira hotu, Maromak sei bolu. Ema ne'ebé kristaun, ema ne'ebé la'ós kristaun, sei hakne'ak iha Maromak nia prezensa. I depois Maromak sei komesa julga. Depois Maromak sei komesa tesi lia. Hodi ha'u remata, igreja, ha'u hakarak hatete ba ita-boot, mai ita, termasuk mós ha'u, mai ita iha kompromisu ho Na'i, hodi moris fali, hodi sai justu, hodi buka sai justu, hodi hadook an husi pekadu, hodi hadook an husi tentasaun, hodi hadook an husi buat ne'ebé la loos. Pastór la haree, pastór la hatene, maibé Maromak hatene. Espíritu Santu sempre ko'alia ho ita. Nia dehan mai ita saida mak loos, saida ne'ebé mak la loos. Ha'u konvida igreja, mai ita hakru'uk. Mai ita halo orasaun. Señór Jesus, ha'u hakarak halo orasaun, Señór, ba Ó-nia povu, ba Ó-nia igreja ne'ebé rona pregasaun ida-ne'e. Iha igreja laran, iha li'ur, iha ne'ebé-ne'ebé de'it, ema asiste, Maromak, abensoa sira, hodi moris fali loron ba loron, hodi Jesus nia naran. Amen. Amen. Mai ita basa liman, irmaun sira.